Минувшую пятницу, 27 сентября, в селе Насыпное, что под Феодосией, состоялась торжественная церемония заливки фундамента будущей мечети. Таким образом, положено начало строительства мусульманского культового здания. Свидетелями долгожданного события стали местные жители, старожилы села, представители духовенства, городских и районных администраций, а также представители республиканских и федеральных органов власти. Перед началом заливки фундамента был проведен обряд жертвоприношения. Помощник муфтия Крыма Раим Гафаров прочитал дуа. От имени муфтия Крыма и Духовного управления мусульман Республики Крым он поздравил всех с началом строительства. В своем поздравлении он подчеркнул, что это прекрасное событие, которого все долго ждали. Пусть будущая мечеть станет для всех нас светлым местом, куда мы сможем прийти и сделать дуа за родных, близких, за наш народ, за Крым, подчеркнул Раим Гафаров. Сплоченности и процветания пожелал мусульманам имам Феодосийского региона Нариман Кюраглы. Он также подчеркнул, что мечеть – это символ объединения, уважения и взаимопонимания. Bu merasimine kelgenlerden episine Allah razı olsun, yardım etenlerden de Allah razı olsun, episi mında iştirak etenlerde teşekkür bildirmek isteyik. Мусульман также поздравили депутат Госдумы Российской Федерации Руслан Бальбек, представитель православного духовенства Феодосии отец Николай, руководители городской администрации и депутатского корпуса города. Земельный участок под строительство мечети был выделен еще в 2011 году. Но оформление правоустанавливающих документов было затянуто на долгие годы. При содействии Духовного управления мусульман Крыма и органов местной и республиканской власти затянувшийся вопрос решился и строительство начато. Endi Alla bizlere küç quvet bersin, cemaatnen beraber inşalla mana bu demek qurulış olacaq. Kelecekte de şu bizim köyün cemaatı endi bu yol, bu trassadır, bu Simferopol Kerç yoludır. Onıñ içün bu bizlere daa müimdir. Mana köyün ortasında pek acayip yerdir. Мечеть будет вмещать около 200 человек. Строительство будет курировать Духовное управление мусульман Крыма и города Севастополь. Этого события местные жители ждали долгое время, и сегодня они не скрывают радостных эмоций. Строительство мечети, я считаю, что это большое событие. Почему? Потому что в любом случае духовность – это превыше всего. И я считаю, что это такая большая радость. Честно говоря, мы это очень долго ждали, и наконец-то это свершилось. Я думаю, что все жители нашего Насыпного будут сюда приходить. Öyle bir devirler oldı, yoq oldı netti, lâkin keneden etti. Şükürler olsun. Menim bir niyetim bütün kâinatta tınçlıq bolsun da bu urf adetimiz terbiye ceetinden bir yer birinci yerde turğan camilerimiz, dinimiz devam etsin. Çoq şükürler olsun. Men bugünki künlerimizge pek quvanam. Зера Эмирсуин, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма и города Севастополь.